Hello guys, once again a very warm greetings to you all and I welcome each and every one of you on board to my channel. Aro guys, aji toh yate ahina ase Samiti office. So guys, finally my father has reached the retirement day and aji toh tai la retirement day ase after 35 years in service, the agri department te. To etu la program lobole aise. Tai ke tahan la staff colleague khan para program rakhi di ase. Etu karne yate ahina ase. To please stay tuned and watch the video till the end, guys. Thank you. I thank our Almighty God for blessing us with this pleasant and wonderful day. Indeed, it is a day of most sadness day for us, as we are losing one of our assets. At the same time, we also congratulate him for successfully completing his service life. We will be conducting our program in both the lingua, that is, English and Nagamese, for the convenience of everyone. So, without further ado, I will just bring out our program and then we'll proceed to our program. Farewell program in respect of Sri N Khanimo Lotha, Dairy Attendant under Principal ITC Medziphema. Date is today, it is 12 August 2024. Time is 8:11. Sorry for the delay, it's already 11:30. Venue is Principal's Chamber. And the order of the program is like this. Chairperson will be myself, Dr. Bisokhun Jome, Lecturer and Convener, Welfare Committee. Invocation prayer will be pronounced by Sintinaro Tengija, BBA. There will be two speeches. First one will be by our principal, Dr. Watimon Najamir, and then this will be followed by ministerial staff. And then we'll have a presentation time. That will be conducted by Welfare Committee. And then we'll have speech by our outgoing staff, our brother and uncle, N Khanimo Lotha. And then we'll have a benediction. And then we'll have a lunch and a photography. So now I invite our colleague, Sintinaro Tengija, to pronounce the invocation prayer. Let's go to God in prayer. Almighty Father, thank you so much for this beautiful day. It is indeed a blessing for each and every one of us, Lord, to wake up to a beautiful day today and for bringing us all together. Sir, Father God, we have come from different places, but you have brought us all safely together here this morning in our principal's chamber so that we could have a short time, Lord, of farewell for our dear brother Khanimo. Father God, he has served our establishment for many years. We thank you, Lord, for his wonderful family who has given him lots of time so that he would come and dedicate his time to our establishment. And today, Lord, he has already served his 35 years, and today we are going to celebrate his farewell. It is a thanksgiving for us also, Father God. Thank you so much. Even as we continue with your program, from the beginning till the end, may your presence be felt upon each and every one of us. May you bless every one of us who will be taking part in the program, and also for those who have come here, Lord, to be a part of this program also. I commit the rest of the time and our life into your loving hands. I offer this prayer in your name. Amen. Thank you, Srimati Sintinaro Tengija, for invoking the God's blessing. Now we'll have a speech by our principal, Dr. Watimon Najamir, which will be followed by ministerial staff speech. So, next, I request you. Thank you so much, Chairman, Dr. Vito Teno, for giving me the time. Respected Khanimo, and then Vice Principal, and everyone, officers and staffs of ITC. It's very happy day as well as very sad day for all of us that our staff Khanimo is leaving us and he will not be coming back. Leave ja nohoi, etia gudai din mili jai ase. So, 35 years you have worked in the Department of Agriculture. Ekjon bi Khanimo toh bimar hoina hospital jaise na dunia nai de. Na, uni moikhan daily khushi para office laga kam. So, and then many times, some presence of officers and staffs are not seen. Bishi bar nidikhi de office te. Kunuba laga naam bi bishi jani ase. Aro mok bi bishi dikhe. Enika kura te, IDC te, hudai present thaka, hudai dikha toh Angami bi ekta ase na. Etu pra we thank God for that. We are so thankful to you also for giving your heart and your hard work also for the betterment of our IADC and the Department of Agriculture. Pension paise, bacha khan bi sob manu hoi jaise. Ki biya pabo? This is the wealth, na? Wealth toh bishi manu moikhan para dunia laga ghor mati laga hi bhabi ase. Hoilebi bacha ekta bi bimar nai, maiki ase, mota ase, etu logot aro bacha khan bi sob tai khan responsibility thuribo para bacha ase. Toh apuni toh bishi Isor ke khushi pai kena aji din etu office jai kena jabo. Moikhan thaka time te sob manu etu IDC toh it was broken na. IDC was broken. But we have made it alive, every one of us. And among those making this IDC to come to life, Ngarimu was also one. Aro moikhan etu IDC ke bachabole kura time te, sob manu dukh kurina kam kura time te, ki jane. Tothapi biya bi ekjon ekjon bi kurina thakibo. Apuni yate para nuja time te, moikhan ke eman apologize kuri ase. Moikhan sob dimag te bi aro etu nishina aji office para nai ase, aro Isor para moikhan sob years bless kuri dibo. Ako eke logot thaki kena jabo. And India bi is one. Ini moi duijon moi principal director samiti koina log pai na IDC lui kena jai to koi na pura moi yate Kulomi te thakise, our samiti guest house, the first one. Tate thaka time te bi, ini moikhan ekta family nishina, ekdin bi jhagara kura nai, na? Bishi morom tu ya, alak, alak, alak hoi ase. Yeah, and he is also one person who has always visited us. Time, time to time kori bi ahe na. Aro enika sob khushi tu laga bi kotha koina thaka ekta, enika bi hobo. Aro moi yate kura, I just decided, I was staying in the government quarters there in the Samiti guest house number 1. Suddenly, ekdin moi ama kori jabo kona, I decided one night, because my mom and dad was old age. And then for me to clean two houses in this distance, and my father was also not so well, I used to bring him and keep it with me also sometimes. That time my mother used to be alone. And yeah, the best thing is for us to go and stay together with them. Enia kura time te, ekani bo, moi carton lage ase ro, carton logote jabo lage to na, I have to pack my things. Enia time te tai, dukan sob te, auto te, enika carton ani kena dia, etu tu kene kobo na, enia hoina moi slowly, I didn't call anybody. Aste, aste, aste carton ke one after another enika kura to mobile data ekta ani na, eni lui jai na, that was my shifting to my parents' house. Enika bishi khisa ase. Aro ekbar to tai laga ghor te thaka maiki aro moi ghor te rakha maiki bi wrestling bi khilise. Na? School te pothaise, tai ghor te bi ekta maiki, moi ghor te bi ekta maiki. Enia hoina wrestling bi khilise. But still then, our closeness, our love in Christ never broken. Na? Etu para etia apuni khan ke kobole tu, aro bacha khan, apuni khan sob, aro bhal para apuni khan ki ki kuri kena jai ase, aro bhal para jabi, successfully. I wish you and bless you. Aro enika mo, aro bi long life, aro another free life. Apuni ki kuribole mon ase, sir? Life starts at 50 nohoi. Ha? Na, moi jodi etia start hobo. Aro apuni aji jai ase, hoile bi, etu sikoi moi jodi bi apuni ke follow kuribo after few months. Few months e ase na. Etu para wish you all the best and thank you for everything. As the principal of IDC, dibole eku nai, Hoile bi just a token of love. Etu di ase de, bishi bi nohoi. Thank you, Principal, for making us a part of the hall. Then, story khan, kunba na dena khan de, koa karne. So, koa nishina, there are two types of staff. Kunba toh asset, kunba toh liability, tai toh asset ase. Kunba khan bi ekta mon chuli kha ase, tai kha ase na. Bishi sincere ekta bishi. Moi la experience ekta toh, during our entrance test, entrance exam time te, traffic tai para thik para sai dise. Aru hala hala bishi hole tai. Traffic police nishina na, thik para manage kuri dise. So, moi bi tai ke bishi appreciate kuri. Now, speech from our minister. Thank you, sir, for the time. I'm standing here before you on behalf of the minister staff. Would like to say some of his service profile. Respected principal, vice principal, lecturers, and my dear staffs. Now I want to say the service profile in respect of Sri N. Kanimol Lotha, retired dairy attendant. According to the official report, Sri Nikanimo is the son of Komchio Lotha from Lakuti village, appointed as dairy attendant and joined office on 1st August 1989. He served here in ITC in the same status for 35 years, and he has been released from service on 31st July 2024. Etia moi olop kotha kobole mon ase, to apni to ami khan logote, among grade 4 te bi poila tu dairy bi thaki kena appoint kurise koi, hoile bi, moi khan tu aha time te dairy tu khotom hoina thaki kena alag, water management te hi apni ke cholai na thakise, hoile bi ki ki assignment dile bi apni mon di kena sincerely para kuri dia ekta ase staff bitor te. Aru rati hoile bi, din hoile bi, kiba kibi ekta urgent hoise koile toh, phat apni mon te ahi jai. Aru moi bi rati hoile bi, din hoile bi staff khan, pani kiba hoise nohole staff ekta tate dukh pa ase koa time te bi, apni toh phat mon te ahi na moi bi apni ke anytime matia time te bi apni ek din bi nahobo la kotha nai. Hoile bi, "Madam, acha, moi etia jabo, moi etia jabo," ena khushi ase, etu para moikhan sob khushi thaka, apni ke, staff sob age te moi toh apni toh sincere hoikena officers khan sob, nohole bi establishment side te bi ki ki ase apni, sincere para kura manu ase, etu apni khan naam uthai ase. Aru, koa nishina tai toh, aji retire hua toh bacha tinta, mota duita aru maiki ekta, ena hoikena sob dangor hoikena aru bacha khan bi bhal para porai kena tai retirement hua ase koikena etu bi janai di ase. Bacha sobse dangor toh Indian Airline te JE kuri ase koi ase. Etu chokra bi ahikena moikhan logot te present kuri ase. Aru second tu graduate hoikena, tai la second son tu etia entrance exam khan di ase. Aru third tu 12th standard te puri ase ena, koa tu ena sob khushi paise. Aru tai bi, gao bhal hoina retirement hola naam pra, tai lunch bi tai para provide kuri kena aji moikhan ke khilabo ase de, etu bi janai di ase. Thank you. Thank you all for being here, for sharing the service program of our retired staff. Oh, sorry, moi age te kobole pahorise. Tai la bacha duijon bi ahi ase toh. I forgot to welcome you, so sorry for that. So, tai la chukri youngest aru tai la chukra na. Ami khan moikhan logot ase. Now, we have the presentation time. So, just because our staff, Sabse age Ishwar ke thanks di ase. Bhal mai dia, sabke, aru my friend, Sri Khanima, tai aji gao bhal hoi kene, retirement hoise karne Ishwar ke thanks di ase. Especially respected our madam principal, our vice principal sir, our lecturer, officer, staff, sob ke respect kuri ase. Aru friend, co-worker, Sri Khanimo ke bi, aru taila son, daughter, village sob respect di ase. Ami ekta duita kobole mon kuri ase, pura no time hobo. Ami sathi Sri Khanimo tu ami khan, moi appointment ITC aha time neighbor koise. More than 10 years neighbor kilo thakise. Taila bacha khan tu etia dangor hola bi bishi chutu thakise. Bacha dangor hola ki friend kilo bishi khushi para ahise. Aro moi dusra khan sob nakobo hoile bi ami sathi tai mon bishi sida manu, ami tai bishi diri neighbor bi kurise, mon bi bishi sapa, aro tai ekdom age te madam bi koa nishina tai ki kam pathale bi tai responsible, tai ekdom sincere. Aro tai sob manu logote milibo pare. Ami khan manu khan tu muria din te tai tu bhal ase, bhal ase ki koi hoile bi ami khan etu ekta na bujhe. Ami khan jinda thaka time te tai ki bhal ase, tai ki ase etu koi thaki bishi bhal ase. Moi bhal na thaki pura ami sob bi kobo napare hoile bi ami tai ke duijon bishi diri neighbor thakise, tai ki ase moi tai la mon bishi sapa ase. Aro morom ekta thake, aro manu ke help kuri tai bishi khushi pai. Aro tai dusra mane tai etia aro ami khan ward te bi, tai ami khan ward 7 te bi ami khan ward advisor kure. Tai ki ki hole ami khan age jai. Aro tai bishi mon di kene ami khan department la hole bi, ward la hole bi, ki te tai ke kam pathise hole tai sobse age aro ekdom mon di kene manu ke ki ki hoi kene tai ami khan ward la hole bi kiba information nohole social worker ase, tai nijor tai gari loi kene sob te berai kene announce kore. Moi pura etu sathi Khanimo tu mon di kene ki ki hole kuri kene ami bhal thaki pura tai aji gaon bhal thaki kene retirement hoise kene bishi khushi. Aro etia bi tai ami khan la department te jale bi etia ami khan yate thakibo. Etu para ami khan ki ki hole bi apni ke bi request kuri ase, ki ki hole bi apni tu usor ase, department ki lagile bi apni ke bi aro madad kuri dibo. Etu para ami bishi bi kobole mon ase hoile bi lot di ami khan ki lobo hoise aro tai tu ekdom sincere manu aro ekdom mon sapha manu, bhal manu ase. Aro ami khan welfare la side para ami khan eku dibole nai hoile bi ami khan welfare nam te ami khan ketiaba staff khan retirement hole welfare nam te ami khan cash ami khan olop di pura ami khan etu welfare nam te apni ke thank you koine madam para apni ke. Thank you. Thank you. Now we have speech by our outgoing staff, Sri N Nganimo. Respected practice la time te nimite bishi khushi ase. Ami sobse poila moikhan Isor ke dhanyabad aro thanks di ase. Iman bhal din, somoi di kena ami eku dangor manu nohoile bi farewell time somoi dia nimite Isor ke sobse age dhanyabad di ase. Our respected Principal ITC and Director Samiti, aru officers, senior officer, junior officer, staff, kiman ase, apni khan laga precious time hilai na ami nimite aji farewell program te ahi kena nimite apni khan sob logo respect rakhi na thank you kuri ase. Etu 35 years journey kuri kena aha service. Etu laga koile toh aji khotom nohobo. Etu nimite ami sob manu apni khan buji thakibo. Ekta short time hobo. Ami yate service te join kura toh respected Madam H A D kura nishina. 1989, 1st August te join kurise yate. 2002 te join kurile toh 31st August tak thakibo. Etu bi system ekta ase. Service August 1 te howa pra reverse hoina July phale ahi ase. Toh ami 31st July te already ulai ase. Etu nimite release order bi tinita ase de. Etu bi etu khan sob manu mistake nokura laga nohoi. Yate pra nohoi na, yate pra toh thik thak uthai ase. Yate directorate pra ase. Ajikali junior staff khan bishi ase. Etu nimite etu bi enaka hobole time te bishi. Etu bi ekta jani di ase. Aru ami 1989 1st August te join kuri kena aji tak yate department te thaka toh 17 principal thaki kena jai ase. Sob pra 17 principal. Ami manu toh biya ase koile bi, biya karne ami bhal pai. Etu mane dekha la khushi. Kun manu biya ase koi ami tai logote mili pai. Etu nimite 17 principal aha toh sob logo mili kena department te serve kuri kena aise. Etu bhitor te malik thaki na karne respected Doctor Watimunga Jamir, Principal IDC and Director Samiti. Duijon toh aro didi bhoni, bhai didi nishina thaki na ase. Aro tai laga time te, etu mane ami laga assignment khan toh sob poisa ja laga. Toh duijon log kurile, upor pra toh fund toh phat phat napai. Tai nijor pocket pra dhemali kuri kena, ene toka kuribi. Kuna tai pocket pra di kena aha pra, tai logote bi personally, thank you so much, ma'am, for your cooperation. Ena cooperate kuri kena, toh 17 principal bhitor te. Kile mane, kunba toh office te kam kura khan bi Isor jana manu khan alak thake. Aru tai toh religious phale. All Nagaland te ami khan jani ase ekta popular singer ase tai. Aru bacha khan bi eneka, etu pra bishi khushi ase. Etu WhatsApp te bi ki ki sai thaka pra ami, tai khan all Nagaland, jua bar te bi nukla na kote. Etu chokri aro tai tu ekta dangor program te attend kuri kena, etu khan gana huni kena, nijor laga mon bi change hoi jai. Etu pra ekdum Isor pra blessed family ase ami khan main toh. Etu nimite tai ke bi bishi thanks dia ase. Etu thaka ta. Aro ami ekta tai logote pra learn kura toh, IDC toh ami khan nijor ghor nishina ase de, etu nimite IDC ke save kuribo. Etu nimite etu logote ami bi napare. Staff cooperation lage, eneka kuri thake tu pura. Ai, kam kam thakile ami din rati yate ase toh. Ami para laga toh, kile cooperate kuri na, eneka kuri na, eman bhal pra thaki thaki na ami laga farewell time tak thaki dia pra tai ke ami laga family aro personal side pra bishi thanks dia ase. Aro ami yate IDC te join kura toh, kali ami etu salary pra ami toh bacha khan logote invest kurise, uni te bi ami takin bi kurise. Apni khan aji class A pra graduate tak thaka toh, aro khan bagan toh ami laga investment toh apni khan logote ase de, uni te kotha mani na thakibo koina osor te bi ami kurise. Osor te apni khan hoile bi ami, apni khan office te osor te thaka hoile. Ama khan kam napa khan etu sob manu bishi bisare. Ketia appointment pabo, etia bi ama khan staff khan pai na ase. Etu kam te bi mata maru se khan ke call kuribo lage. Office toh call center nohoi. Nijor duty kuribole toh khali dangor sahab in charge khan phone uthai thakile nohobo. Etu nimite ajikali officers aha khan toh ekdum educated, sida manu khan ase, bishi khushi ase. Apni khan naam bi ami najane, kile mane ami toh office te eman nai, field phale howa pra. Aji ami laga dress laga toh, but ami toh last coordination meeting te office te ja nohoile bi kot kot ja dress toh ekdum neat and clean hobo lage. Etu bi mon te ahi kena, aru mon te ahi kena, etu pra, apni khan biya. Apni pura etu dress toh lagai. Etu manu ami koi enka koi. Director, MLA, minister, director khan logote birai le dress olop, dress code alag laga. Etu bi ghor te thakile toh gahori khan laga. Gahori khan bi bani thake. Nishina. Sob manu bishi thaka hoise. Ami te laga nahi bole ki bhabise. Etu bi ami nimite. Ami logote pray kuri dibo, blessing dibo na. Sob manu kam khan chari na aha toh bishi khushi ase ami. Etia toh thaka toh yate thakibo. Hoile bi office toh hodai ahibo naparibo. Etu para ami respected Father Meche, aro Mister YKC, Director Samiti, aro kiman minister staff ase, yate para ki documents kotha bola ase, morom kuri na. Kile mane chotu manu ase, hate poisa nai. Etia ghor bona bole. Etu para etu khan paile he, ami nijor laga help kori bona bole na prarthana kuri ase, etu para. Morom kuri na minister staff khan mon di na, etia bi mon di na kuri ase, especially Ma'am Billy, HA, aru sob tai kuri ase. Aru bi etu ka tai toh, etu toh pura ekta family nishina biswas ase. Aru bi ami lagile ene tai etu kuri bi ahibo ami na mon kuri na file khan joldi process kuri dile bhal hobo na. Personally respected HOD, Ma'am Wadila, aru minister staff khan logote etu request kuri ase. Time hoile bi yate para toh nopalabo, hoile bi station te eman nathakibo. Hoile bi thaka time te department para kam thakile ami ene kuri di ase. Etu nimite etu bi napahori bi. Ami kun aro nibi ami ki pare to, tai jale bi. To mat misai kam na thakile to, ami etia ami khan te kotha kuri ase. Ami koa la mane, apni khan bujibo na para, koi thakile maaf kuri dibi. Aru last te, 35 years, etu kuri kena ahishe, ama poila manu koa nishina. Ketiaba toh human being ase, ami kali bi thakibo pare. Etu manu duijon toh jaga bi pura nai de, ena sa thaka toh. Etu kunba staff khan logote, ami laga character kotha para, apni khan logote biya kuri na thakile, apni khan khushi napa kuri na ahile toh, Isor nam para, aro retirement nam para, maaf kuri dibi kuri na, short speech te etu e kuri ase. Thank you. Thank you to our outgoing staff, Sri N Nanmo, for enlightening us about his service life. Not only that, we thank you for rendering your magnificent service to our department. Aro on behalf of staff, every department member, moi apni ke request kuribo, apni la service tu bishi sincere para kuri kena aha toh bishi khushi paise. Kuri kena, apni etu aro better hoise, eneka hoine chale. Etu moi la department la, etu kapara khan, nahole company la brand ambassador kuri nishina. Retire hoile bi yate la brand ambassador kuri dikhi ase. And then apuna ke jani dibo, even moi khan bishi unemployment howa toh, itya toh government ke policy bana ase. Kina hole manu khan ke ani kene ri jai na, eneka kuri ase, etu karne apuni bi permanently kuri kene set an example for younger generation. So, unemployed khan ke bi ani kene permanently ahibo koshish kuri, age te koa nishina. Kot kot jale bi, yate la brand ambassador kuri thaki. Now we have a benediction. We'll have a mass prayer, and I request our men to say the word. Favorable ground for the wonderful day for Ngaliwo, that today the day has come for us to say goodbye in the service of the Department of Agriculture after 35 years, Lord. Thank you that you have brought all these years with good health and with all good blessings, Lord. As we say our farewell today, we also pray for his second life to be started from tomorrow, Lord, that without you, we are nothing. So we come to you with our humbleness, Lord, that we all pray for his blessings, for him, for his family, for his children. Give long life, and as they go forward in their life, we pray that you will be with them and will lead them and will bless them. Thank you so much for everything. We ask all these things with thanksgiving in Lord Jesus Christ. In Jesus' name we pray. Amen.